55 yaşında, iyül ayın 5-indä olêr Valentina Korolek, GRT televizion komandasının öndercisi. Data simvolik, ama o kendi yaşlarını saklamêêr. Bu ţifraların ardında büük bir rol, profesional hem yaşamak becermeklär, angılarınnan o kendi kollegalarınnan paylaşêr. Я на телевидение пришла, когда мне было всего 20. Televiziona geldim 21 yaşında. Benim çalışmam bütünnä televizionnan baalı. Bu benim yaşamam, bu benim işim, benim aylem. Моя жизнь — это моя работа, это моя семья. Valentina Korolek götürer ölä programmaları nicä «Общественный интерес», angısında aktual temalar bakılêrlar, «Пульс», mediţina tematikasında. O sevgiylän lafeder bulgarca, bobasının dilindä, dildä, angısınnan baalı onun küçüklüü, onun kökleri. Bu diil sade anmak, bu onun canın bir payı. O çıktı iniţiativaylan GRT efirindä olsun programma bulgar dilindä. Valentina Danilovna oldu gagauz televizionun istoriyasının bir payı. Валентина Даниловна — это открытая... Valentina Danilovna ii ürekli bir kişi, angısından var nasıl çok türlü iş üürenmää. O becerekli, uzman da, herbiri kendisinnä var nasıl bir şey ondan alsın. Валентина Даниловна является ярким... Valentina Danilovna o iiliin bir örnää, o insan, angısı kısa vakıtta var nasıl türlü problemaları çözsün. Хороший человек, хороший специалист. İi insan, islää uzman, onunnan ilin işlemää. Valentina Danilovna o açık ürekli bir kişi, angısı herzaman yardım edecek, o insan, angısı herzaman nasaat verecek hem geeri çevirmeyecek. Валентина Даниловна является одной из... Valentina Danilovna ii, açık ürekli, becerekli önderci. Считаю, в нашей гагаузской автономии. Валентину Даниловну знаю уже достаточно давно, как пришёл на ГРТ. Valentina Danilovnayı bilerim çoktan, nicä GRT kompaniyasına geldi. Bilerim onu nicä cana yakın insanı, nicä önderci, opasız, türlü işi o hızlı yapêr, hem dä kollegalar onu sayêrlar, hatır güderlär. 3 секунды, пользуется большим авторитетом у коллег. И у меня лично тоже. Çoyuna Valentina Danilovna diil sade baş redaktor, ama dost, üüredici, insan, kimä var nasıl danışmaa nasaat için. Valentina Danilovna üüredärdi bizi Komrat devlet universitetindä. Şindi dä biz çalışêrız o bilgileri kullanmaa bizim işimizdä. O kendi işini profesional yapêr, herzaman hazır hepsinä yardım etmää. Valentina Korolek 35 yılın içindä, ne kadar o televizionda çalışêr, o oldu kendi zanaatını sevmäk simvolunnan, gençlär için örnek hem yardımcı kollegaları için. O jurnalistlär konkursların laureatı, Gagauziyanın şannı jurnalisti, insan, angısı gösterdi, ani kendi işinä sevda bu yol başarılara hem saygıya. İsteerim adama, ko onun canında herzaman usluk olsun, herzaman ii keyf olsun hem saalık. Побольше путешествий. Taa çok gezintilär olsunnar, genç hem gözäl herzaman olsun. Хочется пожелать... Valentina Danilovna, isteeriz adama sizä saalık, saalık hem taa bir kerä saalık. Конечно же, Sevindirsin bizi kendi keyfinnän, yaradıcılık başarılar olsunnar, yanında uşaklar, hısımnar hem dostlar. В любой ситуации. Başarılar, yaradıcılık başarıları. Taa çok saalık olsun. O diil sade öndercilik eder, ama o herzaman yanında. Olsun o Eni yıl programmanın çekimneri ya da fidannarın dikmesi, hepsinnän barabar o donadêr Eni yıl çamını, hazırlêêr yortuları, katılêr cümlä iniţiativalara. Ne yardım eder ona ileri gitmää hem başkaları da ardına çekmää, hem kendinä inanmaa? Cuvap ilin onun laflarında. Только вперёд. Sade ileri gitmää dä inanmaa kendinä hem insana. Kendi energiyasınnan hem bitmäz entuziazmasınnan o doldurêr, birleştirer hem ardına çeker komandayı. Yubileylän, Valentina Danilovna, sade ileri, inanmaklan kendinä hem insannara.